mani loi, Bormar Mog koum tuáñrar ducmon. Tóile Bormar militeri yó tuáñrar ducmon no? Ducmon óile bazi ókkol hotá gán fúnon. Zodi Bormar militeri yó tuáñrar ducmon, Mog bagi yó tuáñrar ducmon, tóile tuáñra ducmone ducmone larái gorók, bor boli cúñço boli larái gorók. Tuáñra uottú saiyóre áttali maro na, áttali maro na. Boli dunuwa, boli dóitte dóitte ekzone ekzone asár maitte maitte norom ói zagói. Tarfor tuáñra ai boli dunuware dóri, théng asár dóri, ar dhákottu théng dóri, fáñt fáñt siri félo na. Tuáñra Ruáingar noujuwan ókkol, habil habil noujuwan ókkolore kiyólla Mog bagir fisóttu lagai diyóre, itarare edún Ruáingar moot guraila. Tuáñra ki mone goró niki? Tuáñrattú abar Arkan bahini loi zuddó gora no foribó, larái gora no foribó. Ítara tuáñrare ene sári dibo buli tháijjo niki? Arkan bahiniye mori moriyóre zuddó gori, larái goriyóre Arkan azad goribo, ar ére tuáñrare tarensa dibo, ére tuáñrare hók dibo. Eé? Ítarar fuñdottú zaiyóre bañc golai dór goi de beçain. Arkan yián ki Mondur hawar bil buli tháijjo niki? Fura Arkan yián hottó zanon né? Howán cóor asé zanon né beçain? Ene Borma azad goródde, Arkan azad goródde, Arkan azad gorón kéla hotá buli tháijjos niki? Ruáinga koumoré fosaibólla boi táikkodde tura magir fuain. Lekin bout hotá báiyain hoilam. Tóile Ruáingalla aró uggwá dhoóñr opportunity táigiyoi. Yián ki buli hoilé? Yián dhoóñr opportunity. Kintu aró ekkán bosór tuáñrattú ki gorá foribó? Dóijjo dóra foribó. Aró ekkán bosór Ruáingattú dóijjo dóra foribó. Ene gúm zai gúm zai, Ruáinga kempot gúm zai gúm zai, nak dhaki dhaki, biya gorí gorí ere gúm zaile no óibo, dóijjo dóille no óibo. Ruáinga kempot gúm zai gúm zai, hóbor sai sai, Islamic knowledge, DVR knowledge, alugula knowledge, Sudanir fuainde aró koumi bic dhúkai der beggúnor monot. Uçá hóbor fori no zanile tuáñra hóbor foitto hono hoiye? Tuáñra ki cedar hóbor fori zanos? Tuáñra ki hóbor zanos? Koumi fojjat toiri gorí de ódde, tuáñra koumi fojjat banai de ódde, koumi fojjat lagai de ódde beggúnore. Bic dhúkai de ódde Ruáingar bútore. YouTube ottu kissú tiya hamaibólla, dholar hamaibólla buli koumi fojjat kiyólla dhúkai de ódde tuáñra? Beci buzos no? Mastorttún kinga no buzé tui buzódde no? Neselinga no buzé tui buzódde no? Beci no buzis abazi. Ar 6 mac baade ARSA, ARSAr nam niyac no fabi Arkanot. Ar 6 mac baade Arkanot ARSAr nam niyac no fabi. Bout hotá hoilam, monot dilot perecani táke, perecani dur goríbolla bout sailam. Perecanittú hotágin hoó giyé de bazi ókkol. Tuáñra Abu Ammar sáfor fisóttu nuwas foille nuwas fodda no óibo bazi ókkol. Hotágin beci mone raikkó. Abu Ammar sáfor fisóttu nomás forile nomás no óibo. Ar zune añáre gail diba, gail dor. Lekin gail dibar agottú ekkán hotá hoi zar. Yián óilde ki hoi faro né? 2016 sal óite 2017-or bútore Abu Ammar sáfe ki ki goijjé, tará ki ki góthona ókkol goijjé, tará rastar ó saidottú tákile, militeri ó saidottú gile, noká dekí to yián hákikot yián sinta goríba. Aró endilla bodda bodda nathok ókkol tuáñra suge dekíba. Tuáñra gorusuda, tuáñra gorusuda ókkol in suge no dekó. Assanottú Allaye assan siriyóre tuáñrare giya dibo buli tháijjo hollai. Hé? Ekka hákikot, 2016 óite 17 foijjonto saiba, 17 óite kempot zin zin goijjé in saiba. 2024-ot har fúañti saá din saiba. Itte zodi 2017-ot, 2016-ot militerir fokke no táito, 2024-ot aiyóre bót gorí aiyóre ene militerir fúañti saát no dito. Ítara age óite hotá asíl, ehóno hotá mutabek ki goijjé de, Arkan bahinire duraibólla buli hoi, Arkan bahinire laraire, Arkan bahinir loi laraile mukabela goríyore Arkan bahinire óñçaito saibólla buli hoi Ruáingare estemal gorédde. Arkan bahinire ei foñsa Ruáinga in Bormar militerir fúañti saát diyóre honodin Arkan bahinire domai no faribó bazi ókkol. Hotá yián mone raikkó. Aijjó óite 6 mac baade Arkan bahinir razotto óibo Mondu Busidongot. Toi aijja dur hotá céc gorí, ar din lamba hotá hoiyum.